Hello, Jesu min tawh khat vei muak kik ing. Kei Sia Sing Pi hi na, tu ngetna bang ngen nuam hiam cih leh gam maw, gam state cih tawh kisai. Ahih kei leh kingdom zong kici thei, country i cih maw, naingan tawh kisai na gam cih thu khat tawh kikum leng uh ing. A masa in ah gam i cih tak ciang a pen gam cihna sungah pen tun ei Kawlgam bang hi leh taine pine i cih na state, region maw, tua na khen deuh na zong om kul, a tamzaw pen ki-om ahi ve. Hih Singapore khawng ah bel tua om lo, taine pine om lo, myo zong om lo. Singapore a gam min lah hi, a khua min lah hi pah maw. Ci dan amah neu ei ciang a, a gam liante ciang a state om, region om, tua ciang a district ci na khai ai. Tua pan a myo ne, myo, tua pan a yakwet, ci yua ci a dawldawl a, tua gam hi na. Tua sungah gam khat a thupi penpen pen bang hiam cih leh ochokyi, tayasingyi tawh upadepyuyi cih nam thum. Tua pen tawh a kalsuan ahi ve gam khat pen. Tua ciang a hih ochokyi cih ciang ki-ukna maw. Tua ciang a tayasingyi cih ciang a thukhenna, upade lam tawh kisai. Tua ciang a upadepyuyi cih na, tua nam thum om kul. Hi na, tun i Kawlgam bang pen nidang a hi leh pen hih ochokyi lam bang pen galkapte na maw lai na, tayasingyi a pen hih upade tawh kisai shinite a, upadepyuyi a pen lwetdawte na upade hong bawl cih dan. Hi na, tua dan a kikalsuan. Hi na, tua ciang a currency cih na maw, sum thupi penpen gam khat ahih leh gam khat in a mai kupai ai tuam sum a nei lo phamawh ding maw. Tua ciang a hih phoihsi pong a ci khan upade ci constitution maw. Tua pawlpi bang hi leh pen bylaw kalsuan zia ding mate, hih tua om lo a kingah lo. Tua hang a tun ei Zogam tawh kisai bang pen tun tu laitak 2023 bei kuan maw, December sungah pen CNF ten makai in ah amau phoihsi pong ci khat upade ding hong bawlbawl ta hi na, pawlkhat a tamzaw ten a kilungkim lo cih dan. Hi na, cinopna pen tua om lopi a gam khat pen kikalsuan thei mawkmawk lo. Hi na, gam deih ing, gam deih ing cih bek tawh ngah lo. Tua gam a ding a upade a bawl zo mipil misiam kisam mahmah ahi ve. Tua lo a tuamtuam hih i gam i a mat a seih, i gam i a lan maw, ci a tuamtuam na bitak om lai ding. Tua ciang a naingan taka sesai i ci na UN tawh kizop nading, gam tuamtuam tawh kizop nading maw, tantaman tua hong zong tampi kisam lai ding. Tua hang a mi pawlkhat ten a tua a diakdiak a ei Zogam lam, India, Manipur lam, tua lamte pawl hih Kuki Thado cih dante pawl hong zong pen hi thei leh bang amau zong gam khat a ding nuam mahmah a um kai ve. Bang ci leh gam khat i hih leh a leh pen ding a i cih teng a kinei ding, gentehna ei ai tuam sum maw, ei ut bang ki-uk thei ding hi na. Tua ciang gam khat ahih leh pen gam zawng cih pen om ngei lo taktak leh, gam zawng bel om in a, a yang a kumpi zawng cih om ngei lo ahi ve. I Kawlgam bang pen gam a zawng hi na, a yang a kumpi zawng cih bel om ngei lo. Hi na, bang ci leh ama kumpi in pen sum a deih zahzah thoh thei hi lel ahi ve maw. Tua hang a, tua ciang a gamdang pan a zong ut zahzah leitawi lak theih kizopna tawh kisai a maw. Hi na, tua hang a kumpi zawng cih bang zong om thei tuan lo. Hi na, a yang a gam zawng bel om cih na. Hi na, tua ciang a ei bang in a gam khat deih, ei kei leh Zogam khawng ding nuam i hia leh pen a thupi penpen pen pilna mah kisam masa pen. Tua ciang a gamdang a om te pen nidang ciang, ni khat ni ciang hong pil tektek ding hi na, a yang a tua lai a pil khangno ten pen amau kudai a, kudai kucah maw, amau tektek in a sep ding pen hamsa ding, bang ci leh amau pen gentehna US gam mi, Europe gam mi, Australia gam mi hi ta i ciang a, Kawlgam mi hong hi nawn lo ding i ciang a, a yang a cian nian pia thei ding in a, a diakdiak a data khan ahi Kawlgam sungah om Zomite mahmah. Tua ciang a gamdang a om ten a Kawlgam a om lai i sanggamte, i naute, i tate pilna sangpi dongah i pattah ding pen nakpi takin a thupi sa ing. Bang hiam cih leh gentehna gamdang a sang kahsak ding, Hi na tua ciang a Kawlgam ah ciahsak kik ding cih dan. Hi tua dan a i kipat ta a i hih a leh a diakdiak a hi finance maw, business, finance tawh kisai mipil kisam mahmah, tua ciang a hi law, upadi tawh kisai zong pen mipil kisam mahmah. Tua ciang a hi sapei lamsang mah de. Hi na cih dan, tua ciang naingan taka sesai cih dan hi na. Mi tua dan a mipil mahmah li le nga sawm kim a om leh bang zong pen tuate na hoih taka ong makaih thei zo ding ahi ve. Hi na tua om masiah bel mi khut nuai ah i om loh phamawh phot ding. Hi na thau cih tawh bel ol lo maw, ol lo. Hi na i kipat a leh en mi i thah mah ei heuh si masa thei maw. Hi na tua i ciang a thau zong bel kisam mah ahi hang a pilna mah in a a tawp dong a zawhna ong pia veve ding cih khat pen. Zawhna i cih ciang a hi a galzo cihna hi lo in a galzo bel thau lo a kizo lo ding in ahi hang a gam khat a picing gam khat a i dingkip theihna pen pilna mah in a ong thupi pen pen ding ciang khangnote na pilna pen bachelor ciang bek hi lo, a tawm pen master ciang le tua ciang a hi doctorate dong maw, PhD dong bang i kah theih ding cih pen ong hanthawn nuam ing. Gamdang a omten zong Kawlgam a om i sanggam i naute pattah in a sik in a hanthawn in a huh i leng hang pen tua hi leh bek pen i lunggulh gam khat bek kingah thei ding cih khat tua pen gam tawh kisai intro ci ni in a, a kik ah hi Kawlgam tawh kisai kei tuahkhak thu ngen ni maw.